بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 71-нчи бёлюкге. التواضع وخفض الجناح للمؤمنين. Тёбен тутмакъны гьакъында оьзюню. Тёбен тутмакъ, тёбен нечикдир? Я, мен тряпкаман деген маъна тюгюл. Тёбен тутмакъ, уллулукъ этмей, яхшы затгъа кёмеклешип, оьзюню айыбын билип, герти затны къабул этмек, шолар барысы да гире. Гишиге яхшылыкъ этмеге, оьктемлик этмей, къызгъанмай шо этеген затын. Бусурман къардашлагъа рагьматны къанатын узатмакъ, яймакъ. Бу гьакъда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Сен сени къанатынгны, пайхаммаргъа айта, сагъа таби болгъан муъминлеге яй деп айта. Ай, рагьматны гёзю булан къара. Шо кюйде Аллагьу Таала айта: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه. Гьей, иман салгъан муъминлер, сизден ким оьзюню дининден тайып, ислам дининден башгъа ёлну юрютсе, فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. Аллагьу Таала башгъа къавумну болдуражакъ, тайгъанлагъа оьзлеге яман, оланы орнундан. Аллагь оланы да сюежек, олар да Аллагьны сюегенлер. أذلة على المؤمنين. Ай, муъминлеге оьзлени тёбен тутагъан, уллулукъ этмейген, оьктемлик этмейген. أعزة على الكافرين, амма капирлеге буса оьзлени оьр тутагъан. Оьктем деген зат тюгюл. Оьр дегени бусурман адам оьзюню абуру булан, оьзюню дини булан сююне. Дининден иликмей. Динде бар гьар бир яхшы зат булан «Алгьамдулиллагь» деп шондан къувана. Масалан, эсирип, ичип, ташлангъан адам шону булан къуванып боламы? Болмай. А бизин динибиз, алгьамдулиллагь, шолай эсгик затлардан сакълагъан, шолай динибиз баргъа биз оьктем болабыз десенг, ай, шону булан оьр болабыз. Башыбызны гётеребиз. Шо маънадыр оьктем. Амма оьктем болуп бириси, «Мен сенден артыкъман, мен сенден яхшыман» деген оьктемлик, о ярамайгъан оьктемлик. Неге тюгюл эсе, бирев де билмей. Оьзю оьзюгер бакъгъан якъда яхшымы, тюгюлмю, Аллагьу Таала билсе тюгюл. Ахыры не болагъанын билмей бирев де. Шо кюйде Аллагьу Тааланы кёп Къуран аятлары бар. فلا تزكوا أنفسكم, сиз оьзюгюзню тазалап макътамагъыз. هو أعلم بمن اتقى. Аллагьу Таала яхшы биле, ким Аллагьдан герти кюйде къоркъа деп айта. Сонг дагъы да аятлар бар. Гелейик гьадисге, 603. وعن عياض بن حمار رضي الله عنه قال: قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: إن الله, Аллагьу Таала, أوحى إلي, магъа вагью этди Аллагьу Таала, أن تواضعوا, тёбен тутугъуз барыгъыз да оьзюгюзню, حتى لا يفخر أحد على أحد, гьатта бирев де биревге оьктемлик этмесин, уллулукъ этмесин. ولا يبغي أحد على أحد, бирев де биревге де зулму да этип, гьакъын да алмасын, инжитмесин. Ай, шончагъа да динибиз гери урду. Гьатта пайхаммар буса да оьзюню оьктем тутма къоймады, Аллагьу Таала тёбен тут деди. Пайхаммар чы билмесе ма биле, оьзю Аллагьны янында пайхаммар, башгъалардан артыкъ экени, билей, барыбыз да билебиз, оьзю де биле. Болса да, пайхаммар да оьзюню тёбен тутгъан. Айтма да айта болгъан: «Ахырым не болагъанны мен де билмеймен, Аллагь магъа рагьму этип къойса тюгюл эсе», — дей болгъан. Она шолай. Герти Аллагьдан къоркъагъанлар даим, даим ахыры не бола алар деп, шондан къоркъуп тургъан. Шу оьзюню шолай тёбен тутмакъ деген маъна эсгик тутмакъ деген маъна тюгюл. Ай, тряпка болуп, адамланы, не билейим, бир гьакимлагъа, зулмучулагъа ялынып, «Я мен олагъа тёбен тутаман оьзюмню», — деп, о, олай юрюген адамны динден, ذهب ثلثا دينه, уьчден эки пайы таяр деп айта. Шончагъа да иманы гетип алмагъа, масалан, аз зат къала. Къатынны, масалан, уьч талагъы бола салмагъа. Бирине саласын, тирешине бола. Сонг бирдагъы саласан, трещина бола. Ахыры бир шансынг къала. Уьчюнчюсюн салсанг, битди гетди. Дагъы сагъа о къайтмагъа да ихтияр ёкъ. Шону йимик, байлагъа ялынгъан адам, зулмучулагъа ялынып, шоланы балагъына гирип, шолагъа эсгик болуп, бир башгъа адамлагъа оьктем тутагъан адам, оланы арасында тёбен тутуп айланагъан адам, оьзюню эки пайы гетип къалар дей динини. Шончагъа да аз бир пайы къалажакъ. Аллагь сакъласын шолай бир осал адам болмакъдан да. Аллагьу Таала бусурманланы оьр этсин, эсгик адамланы ер этсин. Къалгъанлагъа, билип-билмей этгенлеге тавба этип, Аллагьгъа къайтмагъа насип болсун. Валгьамдулиллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.